Welcome back to my channel YouTube. Nirana hai ni lam sogan sungtabok bolongo sikar thanai bolong picnic nirok nai tondi soya kare nirok ang phunugani sai tonai sung dol soi sajona kabu nirok hai ni soya kare nai tondi hambai jotna nu tabuk nai lisibanu sung hingi tongo belai hasal nirok na location sabanu Tham quay về chắc borok ani lo gerok ang kisar let ha ngarong nai tong di yang mani tabok te kaisa digi nai tuk lai bani thang lai tong go nadi tini salpai mani salbo sorpai mani salta angkaba hai enjoy thaika sungbu hai picnic phanang kha botai ke hilai sinai hnai sungbu tabok halai tongbu tabo sung guturai para humani lai tongbu para lai te tong ha basa jara tei thangai sok mano nerok no phunung mano je phunung maya mona ang sirasta khainai phunung mai ang ke to next time no phan nai lei mana sama lai lia kok lai mani rabar baita riang para parang to ha ropurai para mani abo sungte hasal thang lai nei kho nerok no phunung nai ang chak ka phan je phunung masak sung bolong halai tong taba uli lama nai di bolong le leila rozaga tok tonggu sung kok lai ne gurdi gur tor samsi tok phunuk nai rono tok phunuk bani nai tungu sung khaimani tok nuglia tei phai sapala sung nala batabok nerong nai tung baji limi masi hi lama ro oh my god bano sok phajak sung tabok nerong nai tung di pa tene kamu sel hal bam de kamu nala phunung tabak kamu ka bolong tolabo ban thejak riang rogni nala thukman nai di nala tei tuk lai bini de lei tei mom ekdom hathai nai di yang hathai le और तई बान नदी बान बाखे गाड़ी रो तई फै तारो लाइखे बेले बान नाय थगमो हम हासुक तलाबो नक्लाय तो हा oh my god pa nay de tau boro le mungsa kriya bar ang le mesin ro gunang ba ai wai yakung limila kisa suimana grasna ani yakung sumar na sinir no phunung nai oh set lai thang bel ho hasuk parang nai pila ha phunung nai ngarong nai to ni patan ni lo ku kumba hai patan bal ka kumba lo